En panel lo que hacemos es potente. Formación continua, talento siempre al frente. Planes de desarrollo, tutorías para crecer. Aquí apoyamos fuerte si quieres aprender. Tenemos cursos técnicos, idiomas y agilidad. Gestionando proyectos, esa es la realidad. Online o en la oficina, como quieras trabajar. Lo que buscas para tu carrera, aquí lo vas a encontrar. En conciliación somos como un imán full remote. Jornada continua y flexibilidad, man. Viernes más cortos en verano, aún más con días libres en Navidad, pa' que descanses en paz. Beneficios flexibles, bajas al 100%. Seguro médico, tarjeta Visa, todo bien. Innovación en el aire, intraprendedor en acción. 101 Tech Days, juntos en colaboración. Y si quieres oficina, Josefa Valcárcel. Ahí está el espacio pa' que te sientas como en hotel. Con Happy Panel Days pa' la crew celebrar. Somos familia y en la red se va a escuchar.